provincia Omasuyos tuqina. Jilata Gumercindo Unjallalla, hermano, kamisaki, muy buenas tardes. Walik purt'aniwaytax. Walikiw jilata Isaac, ukhamaraki jilata Felipe, jumanakaru jawillt'apxsma. Ukarusti aka radioruwa jawillt'añ munarakta, porque aka radioxa mä janch'amanikïnwa pasir urunakan. Entonces, wakisiwa, ¿no? Aka radio taqi chiqaru puri, ¿no? 4 willta horasatpach hasta 9 arumkama, ¿no? Ukham jumar yuspajarsma, wali ch'amampi arsuntax, ¿no? Mä wakicht'atätawa jilata Isaac, y nayraqatar sarantaskaykim, jallallt'asma jilata. Jallalla. Ukarusti nayaxa purt'aniwaytwa, khaysa provincia Omasuyos uksata, ¿no? Entonces, thayax jichhamar jilpachaw jilata Isaac, ukaw yat'ayañ munta, ¿no? Jilanaka, kullakanaka, jiwasaxa isthapt'asiñäni, jiwasaxa janikiw isisxtanti uka aymar isisampi, ¿no? Ukaw wakisi, nayas pachpas janikiw isisxt, ¿no? Porque janiw aka Emilionakax ukanaka sawuñ yatxiti, akan anchhita mä istall uñjasktan, ukax sawutay, uka chinunaka apayanxay, uka telat, awikip lurat, ukanakampiki aka chino isimpiki isisxtanx, uka aka Evo Morales saraki uka chinonak irpantasin, ¿no? Entonces, ukamp isitakixtan, ukat janipi ukat jay jark'kitix, ¿no? Uka wayrarus jark'kitix. Entonces, uk nayax sawayañ munta aka aymar jilatanak kullakanakar, ¿no? Entonces, ukamp t'ayañ munta, ukarusti yatiqir wawanaka, yatichirinakax aka semanampiwa chamart'apxani, ¿no? Ukat hay veces yaqhip awkinak taykinakaxa, maestrokuntakiw arusku, jayra maestronakax, ¿sí o no? Uka ni jayrat jan sarapkit, ¿sí o no? Uka, sino que disposición del gobierno es, ¿no? Uka Ministerio de Salud, SENAMHI, ukhamaraki Ministerio de Educación, jay uksataw, ¿no? Ukanakaw, ukham saway, ¿no? Maestronakax listokixiw mistxañataki, ¿no? Porque wakicht'añarakiw aka wawanakar yaticht'añataki. Ukaspaw jilata Isaac. Ukarusti sañ muniraktwa, aka política tuqita, ¿no? Janipuniw aka gobiernoxa, aka phaxsina ninkharu arst'askayati jila Isaac, de que janiw obranak entregxiti, ¿no? Janiw kuna obras lurayxiti. Ukham muyt'anirakiw presidentex, uka helicópteronakapat, uka provincia Omasuyospat, ukham muyt'anirakiw, pero kunra entregani si no hay obras, uka wali kulirkaña, ¿no? Entonces, jilata, mä jilataw jichhax mantawayi como ejecutivo departamental, pero arsusiskiwa, ¿no? Jilata David Mamani Quispe, ¿no? Uka Omasuyos provinciankirirakiw, nax ukaru ch'amañcht'añ munta, uka jilatax, ojalá nayraqatar sarantaspa, walipunispaw, ¿no? Wastan sartasxan aymaranakax. Dirigentenakaxa, uka masistanakan qhipaxapxanxakiw, janipuniw kunamaras pä dirigentex utjirïkiti, ¿no? Pä Set Sutsibe, pä Bartolina, no sé, ukaw, ¿no? Entonces, ukaw jan walïkiti, cuando markax t'aqanuqataxa. Entonces, siw mä arunxa, el pueblo dividido, él reinará, ¿no? Maquiavelo dice, ¿no? Entonces, ukhamjamätan, ¿no? Jichha ukhamarakiw qullqi tuqit pist'aña utji jilata Isaac, juma amuyxtaw, ¿no? Gasolinakan utjiti, aka manq'añanakaw irxattata, azúcaras jilaxi, arrozas jilaxi, irxattataw. Janiw khitis ukat arskiti, ¿no? Jani dirigentenaka, jani juntas vecinalana, jani khitis arskiti, ¿no? Uka dirigentenakax yast campaña qallantxi, ¿no? Arcew ganañapa, siw, Evo ganañapa, siw, ¿no? Entonces, uknak qhanañcht'añ munta jilatas de 20 provincias, no sé, kunartkamax uka azulanakar arknaqchinani, ¿no? Entonces, na ch'amañcht'añ muntwa aka ejecutivo departamental jilata David Mamani Quispe, ¿no? Entonces, sartaskakim jilata jumax nayraqataru ña uñist'aytaw ch'amama, ¿no? Ukatrak jumast aljantasiskasma, nayax ex dirigentejamax jay ukhampi sartapxayäta jilata Felipe Quispe ka 2000 uka maranakanxa, ¿no? Entonces, ukatwa alispunchuta, khitawchuta, aka arkawachataxa, aka Banzer, ukarux alisnuqaptwa al Gonzalo Sánchez de Lozada, al este que se llama Carlos de Mesa, ¿no? May ch'amax utjixa, ratuki ukanaka, uka q'aranakax alisnuqat, ¿no? Entonces, asxaratänaw hermano Felipe Quispexa. Jichha ukakas dirigente muntan, y mayacht'aw munaraktan jilata Isaac, uknax mayawayañ munta aka jilatanakar, ¿no? Dirigentenakax, hasta uka azulanakan qhipaxapan arkanaqaski, entonces, hasta este que se llama Arce Catacor, Arce Catacor, es que el dirigente, hermano, dirigentexa, tiene un principio, tiene estatuto. Umpasi, ¿no? Janiw dirigentes mä partido político mitiskaspat, el dirigente es para defender el sindicalismo de su comunidad, de su pueblo, ¿no? Ukat arsuñapa mä dirigente. Kamira mä partido sarxanist, hermano. Eso sí, puede apoyar a aymara, pero no hasta profundo, ¿no? Hasta azul ponchonakan, azul chalinanakan. Janiw ukan natak walixiti, jilata Isaac, naya uk aka radio tuqita arst'awañ munta, ¿no? Y 20 provincia q'ala armataw. Provincia Omasuyos ukhamarak janik mä kuna obra jan utjkiti, ¿no? Además, ukankiriw aka jilata David Choquehuancaxa, mayattaw, ¿no? Es de Huarina, icha markapaxa ukham abandonat, Achacachi ukham abandonat, ¿no? Provincia Omasuyos ukham abandonat. Uka, kunpun piensas ukax ex canciller, ¿no? Jupax jalanaqañapänaw, yaqha markanak, jach'a markanak, jupax purt'ayniñapänaw, como chapari, ¿no? Kunjams Evo q'al chapar q'al jach'aptaywayix, ¿no? Entonces, ukhamañapänaw, ¿no? Entonces, janikiw, kulariñ ukhakixiw, hermano Isaac, ¿no? Entonces, kamachkarakiñäni, ña ukhachi, entonces, waynanakay wakicht'asxapxam, porque jumanakaxa, waynanaka, ña yatxataptawa ciencias políticas, aka universidades del Alto, del UPEA, ukhamaraki, aka San Andrés, uksanakat, entonces, jumanakay sartxapxam, ¿no? Mäpita sartxañäni, porque jani aka azulanakax kun solucionkaniti, ¿no? Ukham ch'axwasipkän, ukham. Jichhaxa, nax ist'awaytwa, pasiriki utjäna 26 de junio, ¿no? Mä golpes, así, uka apnaqix presidente como propaganda, como bandera, y golpe utjäna, golpe utjäna. Entonces, ukampikiw hasta sunsuptayix markaru, ¿no? Jupax preocupasiñapäna obranaka, provincianakata kunas utji, yast, uka thakhinakas yast ñaya p'iyartaski, ¿no? Uka Desaguadero, uka Achacachi, Escom. Kursa jaya markanakar yamakis, hermano Isaac, na uksanaka uñst'aniwayt irnaqarak, ¿no? Jani laq'a pulpukiski thakhinaka, jilata. Khitipunis amtxani. Ukhamaraki aka gobernadorasa waynachipax, ¿no? Felipe Ñuqaparak. Peor, chhaqataxiw, chhaka, ukhan chhaq siwaskchi uka jilatax, ¿no? Janiw provincianakan ni arsunqhis ni kunas, ¿no? Entonces, ukas amuyxañaraki jiwasax wal ukatak ch'amt'awaytan, ¿no? Aka radio tuqits wal apuyt'awaytan, ¿no? Entonces, wawax juk'amp ch'amani lurchin awkit sasin, ukat janikiw awkin UNGRAPPs q'al aljaway uka jilata Santos Quispix, ¿no? Entonces, na uk sañ munta de que aka programar ukat purt'aniwayta, jilata Isaac, y nayaxa, aka wakicht'äwir, y jilata Isaac, uka nayaxa art'awañ munta. Waliki. Jilata Gumercindo, jumaxa kunjams amuyaskta, kunatsa aka organizaciones sociales, sasin CSUTCB, Bartolinas, ukanakax payart'aqtataxi, yaqha aka FEJUVES, aka El Alto markanxa kimsat, ukhani, ukat, ukax. Kunats ukhamapachaxa es porque periodo republicano ukan jupanakax satäpxanay contestatarias. O sea, enfrentaban al gobierno, sas sañan, ¿no? Pero jichha janiw ukhamäxitix, gobiernos arxatxaspan jay ukhamakïxiwa, kunats ukhamapacha, jilata Gumercindo. Ukaw jan wakiskirïkit, ¿no? Jiwasaxa wali sumay kha Sucre markan constituyentes kunak khittan, jiwasan markat apsus. Pero uka constituyentenakax janiw kuns lurankiti, sino que ukax wakicht'atäxatinay, jilata Isaac, ukax qhipaynanaka yatxatxaptx, ¿no? Ukax mä esqueleto sañan, mä aparatox suma borradorax wakicht'atäxatin, ukaruki jupanakax q'al chiqanchanawayxapxix. Jichha Oruro markaru ukax kirasiyapxix, ¿no es cierto? Ukat constituyente akanxa, revisxanax Álvaro García Linera, entonces, ukxa jupanakan amuyupar apst'xix, ¿no? Ukat jichhaxa, 36 naciones, un reconocitado, sí, pueblo, el gobierno es del pueblo, sí, pueblon elegitado, ha ganado con 55 más 1, ay, como, ukat las organizaciones ya tienen que estar parte del gobierno, es que, ¿no? Entonces, ay, ukat yaqhanakax sarakiw, ¿no? Jani gobierno jan kunchurx chiqa ayuda kuna yanapsa, entonces, ukax desconociñaw saraki, ya, como t'aqtaway, ¿no? Entonces, akan kunas anatixa, qullqiw anati, jilata Isaac, ¿no? Evo Moralesax siemprepuniw ukha 2001, 2002 ukhaxa, ukham t'aqanuqan, ¿no? Román Loaizaxa, Felipe Quispempi posicionas, entonces Román Loaizax yaqha confederación lurasin. Ukat aka Evo Moralesaxa, uñt'atawa, wali k'ari, wali envidioso, wali sasnaw kunaskwa, envidioso, ukham jaqipuniw, ¿no? Entonces, t'aqanuqañapuniw ukar gusti. Entonces, ukat jutaway, nax uñjawayt nayraxampi, y ukhampuniw waynatpach na uñjawayt kun dirigente. Pero es cobarde, escapiriw ukax, ¿no? Kuna pasir uka golpe utjki uka ñarki escapañampixanax, ¿no? Ukatxa aka 2019 nxa, Palacio abandonawayiwa, Domingo iskapxi a la 1 de la tarde, es que renuncia. Ukat, uka domingoxa abandonataxana palacio. Lunesax abandonatarakïna, ukat chax golpe, o sea, ¿no? Es que palacio estaba abandonado, ¿no? Eso para mí no es golpe, ¿no? Se ha escapado, pues, ha renunciado, ¿no? Entonces, ukaw cha, uka jilataw jan walt'aykiti, ukaw t'aqanuqi, ¿no? Icha pä confederacionan, pä Bartolinan ukhamätanay, ¿no? Cha akanxa, uka Evonqui ukanakax, a ver, Cochabambakam sarix, hasta Villa Tunar, hasta mä markax kunas uka Santa Cruz, uka Montero, ukakam puripxix, ¿no? Hasta de Achacachi han ido, hermano, hasta los Ponchos Rojos, unos cuantos han ido, y eso por dinero. La flota ha sido pagado, hermano. Ukanakapi jan walt'aystutix. Jupanakax kuns lurixa, nanakax umasuyutäpchi, ya no dices de un pueblito, unos cuantos jakthapitas han ido, pues, ¿no? Entonces, ukaw jan walt'aykiti, ¿no? Entonces, mayacht'asiñaya, ¿no? Entonces, aka Evo Morales janiw munkiti, ¿no? Jupakiw apnaqañ muni, ¿no? Jupakiw apnaqañ hasta toda la vida, jupa anchita palacionkaspan, hasta dirigispan, Luis Alberto Arce Catacora, ukay munanax, ¿no? Pero janiw jupan periodopa tukusxchixi, ¿no? Además, se ha escapado, ha renunciado, ya no tiene, pues, cara ni moral, ¿no? Ni jan p'inqanixi ukaxix, ¿no? Después de renunciar, ahora quiere volver. Ha dejado el palacio vacío. Jilanak kullakanak 20 provincias amuyt'asipxam. Aka Evo Moralesax abandonawayw palacio. Además, ha renunciado. Es quiere decir, como ha botreado, pues, kutiysuy, kuchkamira, kutapinisti, ¿no? Después de renunciar, escaparse, quiere volver. Janiw walïkit ukax, jilanak kullakanak sum amuyt'asiñäni, ¿no? Gracias al hermano Felipe Quispe, ukaw ch'axwañ qalltaway, ukaw q'al sartayaway, ukaw q'aranakar sarikataway, y jutantataw marchanaka, kaysa Caracollota, Achacachita, ukham jutata, uka ch'amamp jikxatata, uka wilamp jakax jikxatata, ukax Evo Moralesax España, uka Asturias, uksanakar muyuskän, jani akankänat. Entonces, kunapachatix yast suma sayt'atax aka ch'axwaxa, yast recién jupax purt'anx, yast jupakiman, jichha jupa luririkïxiw kunas, janiw Felipe Quispe khitis amtxiti, ¿no? Ukan ch'axwäwipxa, ukan wila wartäwi, jilanaka wila wartäway, ukan, janiw ukanakax conocetäkxiti. Entonces, ukhamat aka proceso de cambio jikxatataw jilata Isaac, ¿no? Entonces, ukan arsuwayañ munta, jilata Isaac. Waliki, waliki, chiqasa wakisi ukham amthapiña, ukaxa, aka amthapiñanakampixa kunasa amtatäskixa mä conciencia utjañapa, mä conciencia social, o jan ukaxa mä identidad ukas, a ver, kunjampunis sasin jay ukham. Pero walja maranaka ukham ch'axwatätanxa, pero yaqhatakiki ch'axwatax utjixa, ukat uka khitis saska Gumercindoxa, Chaparkama, kaysa Montero, uksakama Santa Cruz markakama, sasina. Ellos serían unos pongos políticos, ¿no? Uka jupanakaxa quieren vivir de la política de ukhamay, jay ukham amtax ukat. Ukatay ukham nanakaxar apoyapxsma, ukham para hacerse querer, jay ukham pachay. Pero en el fondo jani ukax, ukäkitixan, ukaxa, yaqha amta utjaskix. Pero es un engaño nomás, ¿no? Pero kunapachkamay ukhamarakichiñän, yatxatañasapunirakiwa, yatxatat markanakan janiñas ukax utjitixa. Mayjatay markax yatxchixay ukat, markpachay amuyt'asxix, no necesita pues, ni akham, cha ukaru votañän, sas sañas, no, no, nada. Entonces, a ver, inachay, maratjama, maratjama, pero yatichañ, yatiqäwinakas suma irpxarutarakiñapa, jay ukhamatwach, ukanakxa amuyt'asnan, kutikiptsnasa, jay ukhama. Jilata Gumercindo, provincia Omasuyos uksansti, kunjamas jichhaxa sartäwinak utjaski, kamsasipkisa autoridades, inas ex autoridades jupanakasa, machaqa ejecutivo, jilata David Mamani Quispe saskayätawa, ch'amanchañäni sasina, jan ukaxa, Ponchos Rojos yaqhatan jiwasa sapxicha, kunjamasa, kunjamas, kunas amuyunaka utjaski uksana, jilata Gumercindo. Walikiw jilata Isaac, ¿no? Jumanakaru qhan sañ munapxsman, a ver, 20 provincias, amuyt'asiñän, mayar tukuñäni, ¿no? Mä ampliado departamental utji, ¿no? Jiwasa uñjtan redes sociales uksa tuqitu, ¿no? Aka canal tuqinakat uñjaraktan, ¿no? Yaqhip provincia siguiki apoyaskaraki aka Luis Arce Catacoraru. Anki kuna laykuy apoyki. Yaqhipa todavía Evo Morales apoyaskakirakiw, ¿no? Hasta masañapa khitirurak apoyañänasi. Pero waynanaka, wakist'asxapxamay jumanakax, ¿no? Evo Morales wakichatatis apenas ha ido hasta tercer curso. Ni siquiera es bachiller, ¿no? Entonces, khitirak jupar apnaqan. Hermanos, a ver, 20 provincias. Quintanas kuna lurañaparakïnasti. Ukax ch'axwawayiti, uka qamirakixa. Ese de la DEA satxi uka Estados Unidos, uka Panamá uksanxa estudiantes, ukarakis apnaqstuxa, eso era ministro de presidencia. ¿Ya? Ukaru Carlos Romero, ¿qué tenía que ver ese señor? Ukax q'arawa, de la ultraderecha. ¿Eso qué tenía que ver, pues, a nuestra lucha? Ukaxa wali colerañachix. A ver, Roberto Aguilar, hijo de un MNRista. Uka ministro de Educación anax, ¿no es cierto? Entonces, uka jilanakay, ¿no? Jichhas uka pachpaki apnaqaskstux, a ver, ¿quién es la Marianela Prada? Prada, sobrina del Banzer, ¿ya? Jorge Richter, uka, un alemán. No, toda esa gente nos va a manejar, hermanos de 20, ¿hasta cuándo nos va a manejar esa gente en el palacio? ¿No? Entonces, jiwasas nombraniwayraktan diputadonakar votaraktan, no dicen nada, janiw arskit aka 20 provinciata, janiw arskit aka jiwasan necesidadanakasata aka 20 provinciatxa, janiw uñjapkit thakinaksa, jupanakax además, hermano Isaac, jiwasa campon yatitätan uywamp yapump sarnaqasir, pero jupanaka qawskanixa 22.000. Janit sesionapkis, jani kuns lurapkit, ukan wawanakjam, umatanakjam nuwarasipki, ukat padre de patriapachas jilata Isaac. Wali colerañapuni, may uñjasax llakisna, hay veces como ex dirigentes, ¿no? Hay veces nayra diputadonakax kuspi sesionapxänakun kun. Jilata Gumercindo, mä pachaw nanak amuyt'asipkayätwa mä wakichäwina sasina. 130 diputados ukaxa sinti jilaw sasin ukat. Qawqhaspas más o menos 50 diputados, inas 36 senadoranaka inas ukhachispan. Pero, a ver, kunjams amuyt'apxta saptay. 22.000 bolivianos no justifica. De lunes a viernes, a ver, de 8 a 10 de la mañana, kuns lurtax. Lurktax ukax es suficiente, te falta tiempo, te sobra tiempo, de 10 a 12 del mediodía, kuns lurtax. Wali fuertepunit este trabajomax. Claro, nosotros sabemos que el trabajo intelectual cuesta, sí. Pero de lunes a viernes, ukat jichhaxa, mä trabajadoraxa, mä trabajadora de mano de obra de calificada, ukan jani, uka fuerzay apsux, ¿no? Energía, derrocha. Pero aka diputadonakaxa, que también derrochan energía, pero es un trabajo intelectual, sisnaya. Ya, pero sinti jilaw, sí, porque como saskaya, ¿no? Nos pasir phaxsikamaxa kimsa sesionaki lurapxataynaxa yukham. Ukatxa, más bien, 50 nikiñapaspaw diputadoxa, hay que reducir, sasay. Mä tantit'awikinay, ukax liq arst'awikiraki, no se le ocurre a uno, mayniros. Porque, a ver, akham sañäni, 22.000 bolivianos por 130 multiplict'sna anchitaxa. A ver, celularats multiplict'añäni, qawq sapa maranxa Estado bolivianoxa aptix sasa. Y na sarak, na, uka parlirinakax están en contra de los diputados. No, no estamos en contra de los diputados, sino amuyt'añataki, radio ist'irnakar yatichañataki, ukataki jiwasax parlasktanx, ¿no ve? Entonces, a ver, multiplict'añäni ukhamax, mira. 120, jupanakaxa, 130 nipxi diputadonakax. A ver, multiplica, 130 por 22.000. 22.000 bolivianos. Qawqhas. 2.800.600.000 bolivianos. Ukhay sapa phaxsi. Al mes, Estado boliviano qullq irtix jupanakataki. Entonces, jilata Isaac, ukapi wali amuyt'ap nanakas, ¿no? Hay veces ukarux wali jila qullqi sarix, ministros, senadores, ni jaktan todavía. Exacto. Viceministros, ¿no? Directores, waljapuni ukarux qullqix mantix, ¿no es cierto? Entonces, jani uka ministerionakanxa, hay corrupción, ¿no? Qullqix jutixa, jani chiq apnaqapkitix. Entonces, ukatay jan utjkitix obranaka, nada, pues, janixay aka gobiernon propuestapax wali sumanay, nayax obranak churä 20 provinciar, que este, que el otro, mejoramiento. Pero hasta ahora, hermanos, jani uñjaskiti, ¿no? Entonces, hay veces aka arsüwis yaqhipatakix juchakirakiw, ¿no? Entonces, jiwasax aruskipasktan, janiw gobierno contractansa, janiw MAS contractansa, sino que uñist'aytan desde punto de vista kunatix amuyux utjki uka. Estamos generando ideologías, sisna mä arun. Jilata Gumercindo, yast pachakirakïtana, sasina, jilata Gumercindo wali uñt'atarakiw provincia Omasuyun, nayansa mä amigo ukhamawa, jilata Gumercindo walikpun purt'aniwayta, qhip qhipa arunak yast pachaw mäkiwayatayna. Walikiw jilata, jumanakaru arunt'añapisman anchitaxa 42 cantones ukxaxaptaw jilanaka provincia Omasuyux, jumanakaru jallallt'añapisman, ¿no? Omasuyux nayraqataruy sarantañäni, ñäki mä ejecutivo apsusiwaytan aka ampliadona, o sea que aka congresona, ukhamay, entonces, ukaru ukhamarti taqpach autoridades, jumanakaru jallallt'anipsman, nayraqatar sarantañäni, ukhamaraki Omasuyux nayraqatar sarantaskakiñäni, 20 provincias jiwasax apuyt'asiñäni, mayaki mä wawaruk tukuñäni, kunjämatix liderenakax sawayistway ukhamaru. Ukwa jumar sawayrisman, yuspaxarapan, jallalla Radio San Gabriel, jallalla hermano Isaac, nayraqatar sarantaskakiñäni, hermanos.